Pozdrav dragi moji pratioci, dobrodošli u moj novi video. Evo danas sam pripremila da napravim kupus sa piletinom. Evo ovdje imam ovu posudu koju ću malo da nauljim. Ovdje imam pola glavce kupusa, imam crvenog luka i malo bijelog. Sad ćemo kupus da poredamo dole u posudu. A vi naravno možete staviti i više. To zavisi za koliko osoba pravite. Ja to uvijek naglasim, pa do vas je. Još sam nešto zaboravila, samo sekundu. Sruši mi se nešto. Dodat ću još mrkve, ovako malo na deblje ove komadiće. Pošto je sve ovo krupno, to će se fino ispeći. Ovo ne treba sjeći. Tako. Tako. To smo fino poredali, ovako lijepo izgleda. A ovdje imam pola pileta, za mene dovoljno. Imam ovdje i začine pomiješane u ulju, ima peršuna, oregano, paprike crvene, kurkume. Tako, sad ću ovo da malo po kupusu pomastim i po ovim drugom povrću. Baš tako. To smo uradili. Sad ćemo meso da stavimo odozgo. Meso sam ja prije isto stavila vagete fino, jer meso bude ljepše kad se prije osoli ili vagete stavi, tako da ono malo na začini u meso uđu, pa bude ljepše meso, sočnije. Sad ću još da dodam ulja, onako otprilike, ne treba puno pošto peče se pokriveno, a ovo posuđe moje ne treba puno masnoće. Sad ću da pokrijem. I ide na pečenje. Pa se vidimo za kratko vrijeme. Evo, dragi moji pratioci, hrana je gotova. Ovo ću vam samo pokazati. Neću vaditi pošto još nije vrijeme da se jede. To je tako lijepo sočno. Mislim da vidite.
Pa ako želite možete napraviti, probati da vidite da li je ukusno. A ovdje sam skuhala trahanu, našu domaću supu. Nisam u videu pokazivala, možda nekom drugom prilikom. Ali je bio live, tamo sam pokazivala pa možete pogledati. To bi bilo to za ovaj video. Još jednom hvala vam puno što me pratite. Nastavite i dalje ako vam se sviđa. I želim vam sve najbolje kao i uvijek. I širite ljubav. Ćao!